catena melius. Annuntiate inter gentes opera eius. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Et educo quaerens eum Dominum. Quaerite Dominum et confirmamini. Quaerite faciem eius semper. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. In Domino confidimus. Et cum spiritu tuo. Oremus. Praesto quaesumus, omnipotens Deus, quod observasti in saecula sanctas sacramenta, et prope tibi placeamus serpentes, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Deus, qui per clarissimam Filiae tuae martyrium et liberandum Christifidelis et potestates peccatorum nova Ecclesia gloriosâ carite natus es, praesto quaesumus ut tam pia venerandum tantae operis institutum eius pariter meritus et intercessionem a peccatis omnibus capitarum domonis liberemur. Per unum Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Osei prophetae. Haec dicit Dominus Deus: Converte, Israel, ad Dominum Deum tuum, quae non corrupisti iniquitate tua. Quolibus vobiscum verbis Tecum vidimur, Domine, diti eis omnia ferre iniquitatem, accipite bonum et redemus vitulos laborem nostrorum. Pastor nos salvabit nos super equum non ascendemur, nec dicemur ultra: Dii nostri opera manum nostrorum. Quia eos qui in te est misereberis populi, sanabo contritiones eorum. Diligam eos sponte, quia adversus est furor meus ab eis. Ergo quasi roseas germabis sic et lilium, et erupo radix eos olivamini. Ibunt rami eius et erit quasi oliva gloria eius, et odor eius olivamini. Convertebis sedenis in umbra eius, vivum triticum et germabit quater quasi vinea, memoria eius sicut vinum Libanini. Ephraem quid mihi ultra adolor? Ego exaudiam virginem meam, ego abietam virentem. Ex me fructus duris invenius est. Quis sapiens et intelligat ista? Intelligens haec sciet haec. Qui recte fiet Domini, et iuste ambulabit in eis. Praevaricatores vero currunt in eis. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In illo tempore rogabant Iesum quidem de Pharisaeis, ut mandicaret cum illos, et ingressus domum Pharisaei discumbuit, Et ecce mulier quae erat in civitate peccatus hoc cognoscit, quod cobuisset in domum Pharisaea, attulit alabastrum Unigeniti, et stans retro secus pedis eius, lacrimis coepit rigare pedes eius, et capillos capitis sui tegebat, et osculabantur pedes eius, et Unigenito ungebat. Videns autem Pharisaeos, qui vocaverant eam, et intra se dicens, Hic si esset propheta, scitur utique quae et qualis est mulier, quae tangit eam, quia peccatrix est. Et respondens Iesus dixit ad illum, Simone, habeo tibi aliquid dicere. Et ille ait, Maister, dic. Duo debitores erant quodam fonetatori, unus dedebat denarios 500, et alius 50. Non habentibus illis unde redderent, donavit unus utriusque. Quis ergo eum plus diligit? Respondens Simonis dixit, Atemesto qui is, cuius plus donavit. Et ille dixit ei, Recte iudicasti. Et conversus ad mulierem dixit Simoni, Vides hanc mulierem? Intravit in domum tuam, aquam pedibus meis non dedisti, haec autem lacrimis rigavit pedes meos, et capillos suos tersit. Osculum mihi non dedisti, haec autem ex quo intravit non cessavit oscula pedes meos. Olea caput meo non unxisti, haec autem unigenito unxit pedes meos. Propter quod dico tibi, remittuntur ei peccata multa, quondam dilexit multum. Cui autem minus dimittit, minus diligit. Dixit autem illum, Remittuntur tibi peccata. Excipere qui simul ascendebant dicere intra se, Quis est hic qui etiam peccata dimittit? Dixit autem ad mulierem, Fides tua te salvum fecit, vade in pace. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Benedicta. quoque tuam turpepavent gentilium, mustum mandare deputant, quos spiritus repleverat. Deo Patri sit gloria, et Filio quia motuit, surrexit ac Paraclito, in saeculorum saecula. Amen. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus ad Dominum Deum nostrum. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte Pater omnipotens et aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum, per quem maiestatem tua laudant angeli, adorant dominationes, tremunt potestates, caeli caelum convertitus ac beati seraphim socia ad exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces, ut media iubeas, deprecamur, simplicia confessione dicentes: Sanctus, Sanctus, Sanctus. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Beati Iosephis et Virginis Andreae Iacobi Ioannis Thomasi Iacobi Qui priam. nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Oremus praecepta salutaribus moniti et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Miserabit vestri omnipotens Deus, et miserabit vestri spiritus vestri vitam aeternam. Indulgentiam ad suas remissionem peccatorum vestrorum stipit vobis omnipotens misericors Dominus. Ecce Agnus Dei, ecce tollis peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub aegida mea, sed parum miserabis et salva animam meam. Domine, non sum dignus ut intres sub aegida mea, sed parum miserabis et salva animam meam. Domine, non sum dignus ut intres sub aegida mea, sed parum miserabis et salva animam meam. nos excipientes beneficia futura sumamus per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Sumptus Domine, solidus nostrum subsidium, da quaesumus beati et semper Virginis paratinus nostri Vicari prodigae huius venerationis hecto obtenere maiestati, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicamus Domino. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat Verbum, Verbum cum Deo, et Deus erat Verbum. Erat in principio cum Deo. Omnia facta sunt sine ipso factum est nihil factum est. In ipso vita erat, vita lux hominum. Erat lux in tenebris, et tenebrae non comprehendunt. Fiat hominis per Dei, cum innominat Ioannes. Hic venit testimonium, testimonium propter lumen, ut omnes crederent per lumen. Non erat lux, sed testimonium propter lumen. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in mundum. In mundo erat, mundus factus est, mundus eum non cognovit. In propter venit, et sua mea non receperunt. Quotquot eum receperunt, dedit eis potestatem filios Dei fieri, eisque omnia eis quae non ex sanguine neque ex voluntate neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carne factum est, et habitavit in nobis. Et vidimus gloriam eius quod coesit unigeniti Patre, plenum gratiae et veritatis.